Seboka sa kgetha boetapele ba ANC profensing ya Free State se phethetswe maobane mo Mxolisi Dukwana a kgethilweng maemong a ho ba modulasetulo wa mokga. Dukwana o hlotse mophephetsi wa hae e leng tonakgolo profensing Sisi Ntombela ka divoutu tse 346 ho tse 306. Pijana re buisane le Ntate Dukwana mo re mmutsitseng hore ke eng eo ba bonang e hloka ho nkelwa bohato ka potlako ka hara mokga jwalo ka a se a tshwere marapo. Ke botsitso haholo ka hare ho mokga le lo etsa bonnete ba hore ho na le discipline. Empa ntho e bohlokwa haholo ko ba le makala a sebeletsang setjhaba. Haholo re bona phano ya ditshebeletso e le e fokolang ka hare ho makeishene a rona. Hona le ditho tse bonahetseng Ntate di sa kgotsofala Sebokeng sena, ebe le tlo etsa jwang ho sebetsana le dingongoreho tsa tsona? Eba ntho e se e le teng ka hare ho mokgatlo ya hore ba bang ha ba sa thabela tse etsahetseng ebe ba ipelaetsa. Empa ha dingongorelo le tsona tse hlakileng hantle tse leng tsona tse tshwantse di lokiswe re tla di lokisa. Empa hona le tse ding tse bonang fela ke batho ba etsang dintho fela ho hlokisa mokgatlo botsitso. Ha re kgutlela ntlheng ya phano ya ditshebeletso Ntate, bothata bona bo boholo haholo ka hara Free State jwalo ka puso ya province ebe le tlo etsa jwang ho ntlafatsa ditshebeletso? Ntho e kgolo kwano Free State ho bile le ho etsa bonnete ba hore bo masepala ba rona mo metseng mo re dulang teng le mmuso mohle batho ba kenang di positions tseo tsa bohlokwa e seng fela tsa dipolitiki empa le tsa administration. Bongata ba bona ba na le boiphihlelo empa re hloka fela ho ba fa monyetla wa hore ba etse mosebetsi wa bona ba sena tshitiso efeng kapa efeng. Me bao ba sa kgoneng ba senang bokgoni le bona ba tlameha hore ba ke ba tlosiwe o kenywe batho ba na le bokgoni ba tla etsa mosebetsi wa bona ka ho tshepahala mme ba ntse ba ntshetsa pele metse ya rona hobane batho ba rona ntwe ba e hlokang haholo ho rona ke ditshebeletso tsa mantlha ha hona ntho engwe batho ba rona ba etsang. Me ha bo masepala ba rona ba sa sebetse le tlhokalo ya mesebetsi ya ate hobane ha o kgone ho hohela matsete bo masepaleng bano ka metse setoropo tsa rona. Ntlha ya tonakgolo Sisi Ntombela Ntate ha kgethwa komiting ya phethahatso PEC ebe ho tlo etsa elang ka maemo a hae jwalo ka tonakgolo? Mme Sisi Ntombela ke le setho sa mokgatlo wa ANC mme ho fitlela mokgatlo bona ka bona o nka qeto ka se tlamelo se etsane hobane se re batlang ho fitlhela ke botsitso ka hare mokgatlo. Komiti ya bohareng ya rona ya PC e tla dula fatshe e nke qeto empa jwalo ka ketjho bohlokwa bo boholo ho rona ko re be le botsitso ka hare ho Free State mme re shebile le dikgetho tsa 2024 mme re tlamehile ho etse ka bohlohle hore se salang ke hore ha o be le dikgohlano ka hare ho rona le mmuso le hore mmuso o sebetsa hantle ho tswella pele. Eo ebile puisano ya rona le modulasetulo e motjha wa ANC professing ya Free State Ntate Mxolisi Dukwana.